Bia kɛ mal, ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ banɛ thok naath. Learn Nuer language or thok naath alphabetical order. Banɛ thok naath ti̱ti̱ni. Ti̱ti̱ kɛ ban tin di̱t go̱o̱r jɛn ɣöö dee rɔɔdu ŋi̱eec kɛ kɛ. Nɛmɛ cɔal a, e, i, o, u. Ɛ jɛn kɛɛrɛ nhiam nɛmɛ. A, e, i, o, u. Kɛɛrɛ nhiam. Kɛɛrɛ rɛwdɛ. Wa, ya, ba, pa, ma. Wa, ya, ba, pa, ma. Jɛn kɛɛrɛ rɛwdɛ nɔmɔ. Wa, ya, ba, pa, ma. Kɛɛrɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Na, nha, ŋa, nya, ra. Na, nha, ŋa, nya, ra. Kɛɛrɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn larɛ jɛ ɛn ɣöö na, nha, ŋa, nya, ra. Kɛɛrɛ ŋuandiɛn. Da, dha, ta, tha, la. Da, dha, ta, tha, la. Ɛ kɛɛrɛ ŋuandiɛn nɔmɔ. Da, dha, ta, tha, la. Kɛɛrɛ dhiecdiɛn. Ka, ga, ha, ca, ja. Ka, ga, ha, ca, ja. Kɛɛrɛ bäkɛliɛn. Ɛ, ä, ɔ, o. Deri cu mathin nɔmɔ la wo. Nɔmɔ cɔalɛ wo la mi juak mɛ nɛmɛni. La ɛ o. Ɛ, ä, ɔ, o. Ɛ jɛn kɛɛrɛ bäkɛliɛn. Bi go̱r nɔ bi cu wä kɛ mi go̱r jɛn ɔ deri kɛ ŋa̱c kɛn bani thok naath inɔnɔ. Cu jɛ pär wi̱c jɛn ɔ bi subscribe kɛ video tin kɔn tin ba nɔŋ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Bia tɛm mal.